Dem don bury am. Yes, we know. I think na recently, na just yesterday, wey we hear say the family of Igwe, dem don sue the Orbit Air. Dem don sue dem to court. Why dem sue dem? Dem talk say dem know say that plane, dem suppose do one or two things because of weather. But dem no arrange things, dem no put things in place. Piam! Where dem dey fly go? Orbit Air, ndo nu. Why me I no even dey shake? Because na outside country. I think na Southern California wey this thing happen. If for say na Nigeria, which company wey you wan sue? Criminal dey sue criminal? No na. No na. Na only for Nigeria thief dey catch thief, and if the thief catch thief, na thief go still relieve thief. Hey, Naija, which way?